Yuav nco ntsoov koj mus tag ib txhis. Noj qab nyob zoo tag nrho tsoom me phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab cua. Hnub no kuv Txos Lis niam Kaus Yaj kuj yuav rov los tham ib tug me ntxhais zaj me neej neeg ntawm no. Nws kuj tau muab tuaj rau kuv ces kuv muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ib qho kev lom zem. Es txawm tham tau li cas los thov koj tus ua ntxhais ho zam lub txim pub rau kuv thiab nawb. Thiab kuj thov tag nrho tsoom me phooj ywg nej sawv daws uas los caum caum kuv thiab los koom kuv, leej twg ho tsis tau nyem subscribe thiab nyem lub tswb thiab tsa ntiv tes rau kuv thiab pom yam twg kuv hais tau tsis zoo tsis tau raug siab los thov sawv daws ua ib lub teeb taws rau kuv. Yeej vam thiab cia siab hais tias los ua lawm ces yeej cia cia siab rau sawv daws tej kev pab kev txhawb nqa thiab. Es txij no lawm tod ces peb los mloog tus ntxhais no zaj me neej neeg nawb. Nyob rau xyoo 2012 ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm tau sib nrauj. Nkawd sib nrauj ces peb cov nus muag kuj muaj yim leej, peb muaj tsib leej ntxhais peb leej tub. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas yeej tsis sib haum, yeej ib txwm ua lub neej sib cav sib ceg tas li xwb. Ces thaum sib nrauj ces txawm muab peb leej tub rau kuv txiv, ho peb tsib leej ntxhais ces muab tso nrog kuv niam mus nrog rau dab laug thiab niam tais lawv nyob. Ces peb los peb coob coob thiab ces peb mus nrog niam tais lawv nyob los zoo li tsis tau vaj ua tsev, ces peb niam tais mas tseem muaj ib tug dab laug nrog rau niam tais thiab lawv nyob. Ces dab laug los kuj muaj me nyuam coob coob thiab, ces peb mus ntxiv ces peb coob coob kawg. Noj ib tsum mov ces niam muab rau ob tsum, ib tsum rau peb cov me nyuam yaus, ib tsum rau cov laus. Ces zoo peb mus nyob zoo li nyuaj nyuaj siab thiab. Peb los coob coob, cov yau los tseem yau yau, kuv yog tus hlob xwb ces zoo li niam dab laug lawv los lawv kuj tsis tshua nyiam yus thiab. Ces kuv niam nyuaj nyuaj siab, ces kuv niam mas muaj ib tug niam laus, ces nws ho muaj me nyuam tsawg tsawg, ces kuv niam txawm hais tias peb coob ces kom muab kuv mus nrog peb tus niam tais ntawd nyob. Ces kuv niam thiaj li muab kuv coj mus tso nrog peb tus niam tais nyob. Peb niam tais ces ho muaj ob leeg tub ib leeg ntxhais xwb. Ces peb niam tais lawv no mas lawv yeej ua luam thiab ua teb thiab. Ces kuv niam tias kom kuv mus nrog niam tais nyob es kuv mus xyaum ua lag ua luam tej, mus pab niam tais muag khoom. Lub sij hawm no mas kuv twb nto nkauj 15 xyoos kiag lawm tab sis yus tsis yog cov neeg zoo zoo nkauj uas kom ntxim ntxim hlub ntxim ntxim nyiam tej tub hluas leej twg pom yus los nyiam tag. Yus yeej yog cov zoo nkauj tha ma das xwb ces kuv txawm mus nrog rau peb niam tais nyob, mus nrog niam tais nyob ces niam tais nkawd kuj ua tab laj tej hnub mus teb ces kuj nrog nkawd mus ua teb. Ces thaum ntawd txom txom nyem os, ib lub xov tooj twb tsis muaj siv, ib daig tshiab twb tsis muaj hnav. Yus lam yog ib tug ntxhais nto nkauj los yus tseem hnav khau lab nyos xwb. Yus yeej tsis nrog luag muaj ib daig tiab zoo, tsis nrog luag muaj ib lub tsho maim. Ces mus nrog niam tais nyob, niam tais lam muab niam tais tej nyuag qub tiab qub tsho rau yus hnav. Es yus twb yog ib tug hluas nkauj lawm los yus tseem hnav duav doj duav dw. Peb neej nyob cov txiv uas sib sib hlub sib sib pab khwv ces tsis muaj kev sib cav sib ceg, ces lawv txawm me nyuam coob coob los lawv yeej tsis tshua txom nyem. Tab sis kuv niam thiab kuv txiv ces kuv niam yeej siab ntev tab sis kuv niam ua hauj lwm qeeb qeeb, ho kuv txiv mas kuv txiv kuj nquag nyuag dog dig tab sis siab luv luv. Ces thaum twg sib ceg ces kuv txiv chim ces kuv txiv yeej mus khiav mus taug zej taug zos. Nws chim siab ces nws tsis yog cov chim siab rau rau siab mus ua kom teb tag, nws yog cov chim siab ces nws mus tauv pem los nws mus ua si ywj siab lawm, thaum twg nws zoo siab ces nws mam rov qab los xwb ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los nkawd yeej sib sib ceg tsis rau siab, tsis xav sib pab khwv noj khwv haus li lawm ces thiaj txog qhov sib nrauj thiab. Ces peb yeej txom txom nyem os, kuv cov me niam hluas nrog kuv niam nyob los yeej los nyob tau ib co me khaub hlab nyo, tsis muaj ib daig tshiab nrog luag hnav. Ces kuv nrog niam tais nkawd nyob nyob tau ib xyoos ces yus kuj mus nrog luag nyob xwb ces hais txog txoj kev nkees, peb neej nyob ces yeej nkees kawg os. tab sis yus nrog luag nyob ces yuav tsum tau nquag luag thiaj nyiam yus. Luag txib yus ces luag txib yus quas mas npho, lawv yeej tau ua quas mas npho. Txoj no tsis tau tag es luag twb vas kiag txoj tshiab rau tod los yus ua tag nrho txoj no ces yus txuas kiag txoj tod xwb ces kuv mus nrog niam tais thiab yawm txiv nkawd nyob, yawm txiv kuj yog ib tug neeg uas siab zoo thiab, nkawd kuj hlub hlub kuv thiab nkawd kuj hais rau kuv hais tias kom txhob maj yuav txiv es kav tsij rau rau siab nrog nkawd nyob es muaj yam twg zoo los nkawd mam li qhia kuv thiab es kom yus kav tsij nyob txog thaum yus txawj txawj khwv nyiaj yus mam mus ua neej. Ces muaj tej tub hluas lawv txawm tuaj nrog yus tham tham los yus yeej tsis tshua nrog lawv tham thiab. Yus yeej tsuas hais tias rau rau siab ua hauj lwm xwb, lawv tuaj nyob los nyob tsuag tsuag ib nyuag pliag ces kom lawv mus tsev lawm ces kuv yeej ua li no xwb. Ces kuv mus nrog niam tais nkawd nyob nyob tau ib xyoos ntau yus los ob xyoos, ces peb txawm mus thaij thaij duab, ces kuv txawm muaj ib daim niag duab. Thaum ntawd mas tsis tau, cov muaj nyiaj ces lawv muaj xov tooj siv lawm tab sis yus txom txom nyem ces yus tsis muaj ces txawm muaj ib niag Hmoob Meskas los tham kuv ib tug phooj ywg ces nws txawm hais kuv tias, ub me muam, nws kuj los caum caum kuv niag phooj ywg tau peb hnub ces nws hais rau kuv tias kuv puas tau muaj hluas nraug ces kuv tias tsis tau muaj. Ces nws hais tias koj tsis tau muaj hluas nraug ces muab koj ib daim duab kuv coj mus nrhiav ib tug hluas nraug Hmoob Meskas rau koj. Ces kuv tias li ntawd mas tab sis aib phem phem nkauj xwb xyov puas muaj tus nyiam os. Ces tias ab muab mus mas neeg no nyiam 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 os, tej zaum yus tias yus tsis zoo nkauj los yog yus raug luag siab lawm ces luag yeej pom yus zoo nkauj mas no, txhob me siab os. Es muab ib daim duab kuv coj mus nrhiav seb koj txom txom nyem li puas nrhiav tau ib tug Hmoob los coj koj tuaj nrog peb nyob Meskas teb no. Ces kuv tias ua li ntawd mas ces kuv thiaj muab tau ib daim duab rau tus nus no ces nws thiaj li nqa tuaj mus, nws nqa tuaj mus thiab sau kuv tus phooj ywg tus npawb xov tooj rau ces thiab sau kuv niam tais lawv tus xov tooj rau ces rau daim qab duab ces txawm muab daim duab xa tuaj mus, nqa tuaj mus rau sab Meskas teb ces ua cas nyob nyob ib hnub ces txawm hnov niam tais kuv tias, ntxhais, muaj ib tug, kuv ces kuv yog kuv lub npe hu ua Maiv xeem Vaj yom, ces tus tij laug ntawd nws lub npe hu ua Npis xeem Muas. Ces niam tais txawm tias Maiv, muaj ib tug hauv no yuav nrog koj tham na, koj puas nrog nws tham os? Ces kuv tias tham lawm mas. Tab sis thawj thawj zaug uas muaj neeg nrog yus tham xov tooj mas ua rau yus tshee thiab yus ntshai na, yus xav tias ub xyov luag tuaj hais phem hais zoo os, yog leej twg ne no yom, yus lub siab pheej xav li no ces kuv thiaj li los nrog tham ces tham, kuv los ces kuv tias kuv yog Maiv xeem Vaj os, koj yog leej twg thiab koj hu li cas, koj nrog kuv tham muaj lwm dab tsi? Ces nws tias, ub tsis muaj dab tsi os muam Maiv, kuv pom koj daim duab kuv nyiam nyiam koj es kuv hu los nrog koj tham xwb. Ces kuv tias ua los koj nyob qhov twg os? Nws tias kuv nyob rau sab Meskas teb os, kuv lub npe hu ua Npis xeem Muas no na. Ces tias o los zoo siab tau paub koj. Tias es koj puas tau muaj hluas nraug na? Kuv tias tsis tau muaj, tseem phem phem nkauj ces tsis muaj tus yuav ne. Ces wb kuj sib tham npaj ntawd ces nws hu los ces wb kuj sib noog npe tham me ntsis me ntsis xwb. Ces nws hais tias kuv pom koj daim duab es koj puas zoo kiag li koj daim duab na? Kuv tias ab niag neeg thiab daim duab ces hais tsis zoo ib yam xwb mas. Ces tias ub yog tias koj zoo li koj daim duab mas qhia koj hais tias kuv nyiam koj na. Ces kuj ua rau kuv tshee tshee thiab kuv kuj zoo siab thiab. Ces suav txij hnub ntawd los ces nws txawm hu kuv tuab zuj zus, ib hnub hu ib zaug, tej thaum ces ib hnub hu ob zaug. Ces nws hais kuv tias nyuam qhuav yog wb tham zaum ob xwb na. Ces nws hais rau kuv tias koj tsis muaj xov tooj siv los yog koj muaj no kuv xav tau koj lub kiag na. Kuv tias kuv tsis muaj, kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib nrauj tag, es peb lub neej txom txom nyem, kuv tuaj nrog niam tais thiab yawm txiv nkawd nyob xwb, kuv tsis muaj xov tooj es koj lam hu los no es wb tham no xwb os. Nws tias es thiab thaum kuv hu los ces nej yawm txiv nqa lub xov tooj deb deb lawm kuv twb tsis laib nrog koj tham ne. Kuv tias yog mas. Tej thaum ces nkawd mus hauj lwm ces nkawd yeej nqa thiab, nkawd mus yuav khoom ces nkawd yeej nqa pais lawm kawg. Ces nws txawm nug kuv hais tias koj puas tau muaj ntaub ntawv na? Kuv tias kuv tsis tau muaj, kuv tseem, peb txom txom nyem ces kuv niam kuv txiv sib nrauj, Kuv niam los nrog dab laug lawv nyob xwb, twb tsis tau muaj ntaub muaj ntawv, nyob ua kab ua khuav xwb os, es kuv tsis muaj ntaub ntawv. Ces nws thiaj kuv tias, es yog li hais koj tus yawm txiv thiab koj tus niam tais nkawd lub npe ho ntaub ntawv hu li cas tiag? Kuv tias, nws kuj tsis hais rau kuv tias nws yuav muab nyiaj rau kuv, tab sis nws hais ntawd kuv tias, kuv thiaj nug tias niam tais, yawm txiv lub npe ho ntaub ntawv tiag tiag hu li cas na? Ces niam tais thiaj qhia rau kuv ces kuv tias hu li no, peb tus yawm txiv hu li no. Ces nws tias los ces ua tsaug no xwb. Ces tau ib hnub tom qab ces nws txawm muab tau ib tug lej tias, kuv muab tus lej no rau koj. Kuv tias lej dab tsi? Ab, lej dab tsi los koj mam saib seb yog lej dab tsi xwb. Kuv tias kuv tsis tau paub dua, tsis tau pom dua cov lej no. Nws muab tau yog yim tus lej ces kuv tias kuv tsis kheev muab leej twg muab yim tus lej rau kuv, yog lej xov tooj los lej dab tsi? Ces nws tias lej nyiaj os. Kuv tias lej nyiaj. Nws tias kuv pom koj txom txom nyem koj tsis muaj xov tooj siv es kuv muab tau 400 nyiaj no los rau koj coj mus yuav ib lub xov tooj rau koj siv. Ces kuv zoo siab na. Lub caij ntawd yus txom txom nyem ib txwm tsis muaj leej twg muab tau ib qho nyiaj ntau ntau rau yus, ua rau yus mas zoo siab tiag tiag. Kuv tias ua cas koj muab ntau luaj na, txhob muab ntau koj thiaj tau siv os. Nws tias yuav foom lawm ces yeej yuav tsum ntau zog li no es thiaj yuav laib lub zoo zog. Es kuv yeej tseem tshuav rau kuv siv kawg, kom koj tus yawm txiv thiab niam tais nkawd coj koj mus rho, coj mus yuav ib lub xov tooj rau koj nawb. Yuav cov xov tooj es tham sib pom. Kuv tias ua li os. Ces kuv thiaj ua nws tsaug, ua rau kuv zoo siab. Thawj thawj zaug yuav tau xov tooj nrog luag tej siv, yus zoo siab tiag tiag. Ib txwm yus pom luag tej muaj niam muaj txiv, es luag niam tau xov tooj nqa rwb rawv, es luag hu dab tsi los luag hu hlo hlo, yus ces txom txom nyem lub xov tooj twb tsis muaj siv, nyob lub chaw nyob twb tsis muaj nyob lam tuaj nyob rau ub nyob rau no xwb. Ces kuv zoo zoo siab ces niam tais thiab yawm txiv nkawd thiaj li coj kuv mus rho nws qhov nyiaj, ces rho tau ces thiaj li muab yuav ib lub xov tooj rau kuv thiab. Nkawd tias koj niam txom txom nyem txhob yuav lub kim kim, yuav lub kom siv tau thiab tha ma das xwb es xa ib qho mus rau koj niam thiab koj cov me yau tau noj. Ces kuv tias ua li ntawd ces wb thiaj muab yuav tau lub xov tooj, ces thiaj tseg 100 muab pauv ua nyiaj kij xa mus rau kuv niam lawv yuav noj, rau kuv cov yau. Ces kuv zoo siab tiag li os. Thaum yuav lub xov tooj no tau ces kuv quaj ib pluag, kuv tias lub ntiaj teb no kuj muaj cov neeg siab zoo zoo li no thiab los. Kuv mas zoo siab tiag tiag li na. Kuv pom lub xov tooj ces kuv zoo siab heev li, ces kuv kuj ua nws tsaug. Ces txij hnub ntawd ces wb kuj sib tham tas li. Tej hnub ces hu ob peb zaug, tej thaum ces kuj ob peb hnub hu ib zaug los muaj. Ces kuv nug nws hais tias nws puas tau muaj neej. Nws yeej tham rau kuv hais tias nws muaj neej lawm tab sis nws lub neej puas lawm. Ces tiag tiag kuv yeej tsis paub hais tias nws lub neej puas los tsis puas, tab sis nws yeej hu tau nrog yus tham txhua lub caij. Nws pab hauj lwm los nws khoom nws yeej hu tau los. Nws los txog vaj txog tsev los nws yeej hu tau los. Nws ua zaub mov noj los nws yeej hu tau los. Es lub caij ntawd ces kuv niam ua ib lub neej tau kaj siab lug. Muaj tus hais tias hlub yus, muaj tus hais tias txhawj yus. Ces kuv nrog nws tham tham, ces nws yeej ib sij xa ib qho nyiaj rau kuv. Tab sis kuv hais rau nws tias, tus hlub, koj txhob xa ntau na, koj twb yuav laib xov tooj rau kuv lawm. Koj xa ntau kawg los ib lub hlis no koj xa li 50, xa li 100 tej ntawd xwb. Txhob xa peb puas tsam koj txom txom nyem, kuv hlub koj thiab nawb. Ces nws tias li ntawd mas kuv xa tau li cas ces kuv xa li ntawd rau koj os. Ces nws lub caij no nws yeej xa zaub, xa nyiaj los ces nws yeej hais kuv tias, koj tuaj nrog lawv nyob es lawv twb yug yug koj tau ib xyoos ntau no es txij no lawm tod kuv pab nyiaj rau koj es koj ho yuav noj yuav haus thiab nawb, lawv thiaj nyiam koj. Tej thaum kuv xa nyiaj rau koj es koj yuav tsum coj pais yuav zaub los rau niam tais nej noj, coj pais yuav nqaij pluas puas los rau nej noj thiab es thaum yus txom txom nyem luag twb rub yus tes lawm, luag twb pub yus noj yus haus lawm es thaum yus muaj los yus txhob ua siab me, yus kav tsij yuav pub rau luag noj thiab es luag thiaj hlub yus thiab luag thiaj xav pub yus nrog luag nyob. Koj tej lus zoo koj tej kev zoo koj hais rau kuv, kuv yeej tseem khaws txhua txhua lo. Kuv lub neej ces puag thaum me me tuaj los kuv yeej niaj hnub pom kuv niam kuv txiv sib cav sib ceg, sib ntaus sib ntxub tsis muaj kev hlub, ces kuv yeej ntshai, ces kuv yeej ntshai kev hlub, ntshai kev zoo. Yus tsuas hnov yus niam yus txiv sib ceg tas li xwb, yuav muaj ib yam los sib ceg. Ces lub neej nim txom txom nyem os, tuaj nrog niam tais thiab yawm txiv nkawd nyob ces nkawd kuj hlub yus thiab. Ces txij kiag thaum kuv paub nws los ces nws yeej xa nyiaj tas li rau kuv, ib hlis no xa ib zaug, ib hlis xa ib zaug. Ces tej thaum nws xa los ces nws muab 200, nws muab 200 rau kuv no kuv tias muab li 50 mus rau koj niam los yuav noj yuav haus, tseg 150 rau koj tau siv. Ces nws yeej muab 200 200 tas li na, nws yeej hlub hlub kuv heev li. Txij kiag thaum ntawd nws hais tias, luag tej tias cas yawg nraug siab phem luaj, tab sis cas kuv tus hluas nraug no txawj hais lus luaj. Kuv yeej tsis paub hais tias xyov lawv tej txij tej nkawm, xyov lawv sib phem li cas lawv sib nrauj, tab sis ua cas nws nrog yus tham nws yuav txawj hais lus luaj, nws yuav txhawj yus thiab hlub yus ua luaj. Ces nws yeej hais lus zoo rau kuv xwb ces wb sib tham sib tham, kuv hais tias nws puas los yuav kuv. Ces nws yeej tau tham ncaj ncaj rau kuv hais tias, tus hlub, kuv yeej xav los yuav koj kawg tab sis kuv yeej qhia ncaj ncaj rau koj, kuv yeej me ntsis ua laib. Niaj hnub nim no ces kuv tsis ua lawm tab sis thaum kuv hluas ces kuv ua laib, kuv caum phooj caum ywg, peb mus txog txoj puab ces kuv tsis muaj npe zoo. Kuv tsis muaj npe zoo es xyov yuav ua cas kuv yeej los ua hauj lwm, niaj hnub no kuv yeej muaj hauj lwm zoo zoo lawm tab sis kuv tsis muaj npe hla tau teb chaws, xyov kuv puas yuav los tau li cas. Ntshe ces wb sib tham kuv mam li khiav ntaub khiav ntawv rau koj seb koj tuaj xam phaj li kev ntoj ncig seb koj puas tau tuaj. Yog koj tsis tau tuaj ces wb mam nrhiav dua lwm lub tswv yim no ces nws thiaj li muab nyiaj rau kuv kom kuv los khiav ntaub khiav ntawv kom kuv niam peb nyob muaj xam mas nus qhuas, thiab nws thiaj li muab nyiaj los rau kuv niam peb ua tau ib lub tsev nyob rau tom dab laug lawm. Ces nws hais rau kuv tias kuv pab qhov no rau koj es coj mus ib lub tsev rau koj niam thiab cov yau nyob es kom koj niam lawv nyob muaj vaj muaj tsev es txhob nyob dai luag tej, tsam luag tej tsis nyiam koj niam lawm. Muab yuav ua ib lub tsev thiab yuav ib qho me av no ces lub caij ntawd mas av tsis tshua tau kim ces thiaj li muab 200 coj mus yuav ib lub quav tsev, ces muab tau 1400 no coj mus yuav ib co xam kab xim thiab nyuag ntoo tej ces kuv niam los nrog dab laug lawv nyob ces kuv niam kuj rau rau siab khwv thiab ces kuj npaj laib me ntsis me ntsis los sib koom ces thiaj li muab ua laib lub tsev rau kuv niam thiab cov yau nyob. Ces kuv tseem nrog niam tais thiab yawm txiv nkawd nyob li qub ces nws yeej pab kuv kawg, nws hais lus zoo zoo rau yus xwb. Sim neej no kuv yeej nco ntsoov hais tias koj yog ib tug neeg hais lus zoo tshaj plaws hauv kuv lub neej. Txij thaum kuv yug los txog rau niaj hnub nim no, los koj yeej yog ib tug uas txhawj kuv tshaj, hais lus zoo tshaj. Tiam sis yus tsis paub tias vim yog txoj kev ntuj deb kev ncua ntev, los vim yog txoj koob txoj hmoo tsis raug, ua cas tej tug neeg hlub hlub yus es ho los nyob nrog yus ib vuag thiab xwb. Ces nws yeej pab kuv ua ntu zus, nws yeej pab kuv niam peb ua ntu zus. Nws xa ib qho rau kuv, nws yeej muab ib qho rau kuv niam lawv. Nws xa 100 rau yus, nws yeej muab 50 hais tias muab qhov no coj mus pab rau koj cov yau, thiab coj mus rau koj niam lawv yuav noj yuav haus thiab tau yuav tshuaj noj tej. Ces nws yeej pab kuv, ces wb twb sib paub los tau ib xyoos ntau. Sim neej no tej thaum nws muab nyiaj los yus hais tias txhob muab ntau, tsam koj txom txom nyem, koj muaj nuj muaj nqis, koj nyob koj teb koj chaw koj muaj nuj muaj nqis them, thiab nws tseem muaj peb tug me nyuam nrog rau nws nyob thiab. Los nws tias txhob txhawj os, kuv muaj ib tug neeg siab zoo zoo li koj ces kuv twb yog tus neeg nplua nuj tshaj plaws hauv ntiaj teb no lawm mas. Yog hais tias kuv txawm muaj muaj nyiaj los kuv tsis muaj ib tug neeg zoo zoo, tsis muaj ib tug neeg hais lus txhawb kuv dag kuv zog ces kuv yeej tau ib tug neeg txom txom nyem xwb. Nws txawj hais lus sim neej no, nws hais tias yog thaum twg kuv tsis paub tias lub neej tom ntej wb yuav sib tau los wb tsis sib tau, tab sis yog wb tsis sib tau los thov koj nco ntsoov hais tias kuv yeej nyob rawv saum lub hnub lub hli ua ib qho kev pom kev rau koj. Es tom ntej yog tias wb txoj hmoo tsis txog, wb tsis tau ua txij ua nkawm los kuv thov kom koj mus tau ib tug txij nkawm hlub hlub koj. Nws yog ib tug neeg uas siab loj siab dav kawg. Yus yog ib tug ntxhais hluas nkauj ces txawm tsis muaj ib tug yuav hlub hlub yus nyiam nyiam yus los yus lub npe yog hluas nkauj lawm ces yeej muaj tej tub hluas lawv tuaj nrog yus nyob, tuaj nrog yus tham. Tej thaum nws hu los es tej hluas nraug tuaj zaum coob coob tham pem zom zaws ces nws hais tias, Ub, muaj Hmoob tuaj nrog koj nyob los? Yus hais tias, Aws, yog koj, muaj ib co nus lawv tuaj thov nyob no nrog lawv nyob. Nws tias, Kav tsij nyob os, yus ib tug hluas nkauj lawm ces yus yeej yuav tsum tau nrog luag tham thiab yus txawm tsis nyiam luag los yus yeej tau hais lo lus zoo rau luag. Ces kuv hais tias, Es koj pheej kom kuv hais lus zoo rau lawv tsam ib chim lawv muab kuv nyiag ne los? Nws tias, Ab, wb ces wb nyob ntuj deb kev ncua ntev ces yog wb txoj hmoo los ua txij ua nkawm ces wb yeej tsum sib tau xwb. Ho yog wb tsis muaj txoj hmoo los ua txij ua nkawm ces wb txawm nyob ua ke nyob sib ze, niaj hnub tuav tes rawv los tej zaum wb yeej tsis tau ua txij ua nkawm. Es kav tsij nrog lawv nyob, nrog lawv nyob es kav tsij hais lus zoo zoo rau lawv, lwm hnub kuv tau koj ces lawv thiaj li khuv xim hais tias, Ob, kuv tus poj niam yog ib tug neeg txawj txawj hais lus thiab kheev kheev tham no xwb mog. Kuv yeej ntseeg hais tias kuv tus me hluas nraug Hmoob Meskas no yog ib tug siab loj tshaj plaws. Nws yeej tsis khib, nws yeej ua siab loj nteev rau yus xwb. Ces muaj qee zaum kuv los saib kuv niam lawv ces nws xa nyiaj los ces kuv nqa nyiaj rau kuv niam lawv ces kuv niam thiaj li nrog nws tham, kuv niam hais tias, Me tub, peb Maiv niam thiab Maiv txiv peb ces peb xuaj xuaj, peb twb tsis txawj sib hlub os, peb tsis txawj ua neej, peb lub neej puas tag, koj niam pab pab nyiaj rau kuv tus ntxhais nyob tsam lwm hnub peb lub neej txom txom nyem es peb tsis muaj dab tsi them koj, koj los txog koj tsis nyiam nws, koj tsis kam yuav nws, koj kom peb them koj ne. Los nws yeej hais tias, Txhob txhawj niam, tej no ces luag tej mas tej zaum luag pab nej tag luag yuav suav nuj suav nqi os. Ho kuv ces kuv pab nej tag kuv yeej tsis suav nuj tsis suav nqi nawb. Txawm tias tom ntej mas wb sib tau los wb mam li hlub nej cov ua niam ua txiv rau tom ntej ntxiv. Ho yog tias txoj koob txoj hmoo tsis txog es mas wb tsis sib tau los kuv yeej tsis muab tsuj ua nuj ua nqi os. Kuv xav tias tej no yog kuv pab Maiv thiab kuv pom nej cov niam tub ntsuag no nej txom txom nyem kuv pab nej xwb. Koj txhob poob siab hais tias tsam kuv muab tsuj ua nuj ua nqi rau nej os nawb. Ntshai tsam kuv tsis muaj es kuv hlub tsis tau nej pab tsis tau nej xwb. Yog kuv muaj thiab kuv hlub tau nej ces kuv yeej pab nej mus kom txog qhov tias tsis muaj txoj hau kev pab lawm xwb os. Nws yeej hais lus zoo zoo li no rau kuv niam ces kuv niam yeej hais rau kuv tias, Me ntxhais, ua neej nyob ces txiv neej Hmoob tsuas zoo tau li no xwb. Es kav tsij ua siab ncaj rau nws, ua siab zoo rau nws, txhob tham hluas nraug ua dog ua dig, saib nws puas los yuav koj es koj puas mus rau tim ub. Tej hais txog txoj kev hais tias ntshaw vauv Hmoob Meskas npaum ub npaum no ces yeej tsis ntshaw npaum li cas thiab na, tab sis ntshaw kom ib tug neeg hlub koj es yuav koj lawm ces coj koj mus hlub, es txhob coj koj mus tsim. Qhov kuv xav kom nej sib tau ces vim nws txoj kev zoo thiab nws txawj hais lus kawg. Es kuv niam nrog nws sib tham tau ib lub xyoos ntau es thaum yus khoom yus nrog nws tham, yus tsis khoom yus tias kuv tseem ua qhov no qhov no. Lawv tias, Ua los kav tsij ua, ib pliag koj ua hauj lwm tiav ces koj hu kuv, kuv mam rov qab nrog koj tham rau nawb. Zoo li nws paub paub cai, nws paub paub tias tsam yus tuaj nrog luag nyob es yus tham tham xov tooj ces luag tsis nyiam ces nws yeej nug kiag tias, Koj puas khoom os? Hauj lwm puas tau tag? Noog tais, hauj lwm puas tshuav lawm? Yog tshuav ces kav tsij ua hauj lwm ib chim, khoom ces mam li tham, yog tias koj tsis muaj hauj lwm los mam li tham os. Ces kuv nrog nws tais los nyob los nws kuj xa xa nyiaj los thiab. Ua peb neej nyob ces thaum muaj ib tug hlub yus, muaj ib tug cev nyiaj rau yus, Yus tau noj qab, yus tau hnav zoo, yus mam li ces luag teb luag chaw tej tub hluas yeej pom yus zoo nkauj, yeej pom yus ntxim hlub, tus twg tus yeej xav tau yus, tab sis yus xav tias puas chawj ces yus ncaj ncees rau tus neeg hlub yus tso. Yog txog thaum kawg tsis tau lawm los mas ua ib siab. Ces kuv yeej tsis tham Hmoob, txawm muaj qee tus lawv nyiam nyiam yus, lawv mob mob siab rau yus los yus tias kav chawj, nej kav tsij mus tham lwm tus, kuv twb muaj hluas nraug lawm. Ces yeej ua siab ncaj ncees rau nws, ces thaum wb sib tham tau ib xyoos ntau ces nws thiaj li muab nyiaj los rau kuv khiav ntaub khiav ntawv tawm xa mas no qhuas tawm npav xab pauj. Ces kuv kuj thov kuv cov nus nyob rau sab nws lub teb chaws ntawd kom lawv pab ua npe rau kuv. Lawv ua npe rau kuv ua kuv qhov chaw mus so, ces lawv thiaj ua npe rau kuv na, ces kuv thiaj tuaj mus xam phaj. Kuv xam phaj ib zaug nyob rau xyoo 2015 yuav luag mus rau 16. Ces xam phaj tsis laib, kuv mus xam phaj poob lawm. Nws twb zoo siab, nws tias kom yuav pib nyoog ua ntej, kuv hais tias xyov, kuv tseem hluas hluas thiab ua kev ntoj ncig xwb tsis paub tias puas yuav tau cas. Yog xam phaj laib no ces mam li yuav no. Ces kuv mus xam phaj ces poob lawm ces chim siab tiag li os. Thaum lawv hais tias koj, peb muab tsis tau rau koj, koj tseem hluas hluas tsam koj mus koj tsis los lawm. Ntuj, mob siab tiag tiag, kawg kuv lub kua muag ces ntws yaws rau tom xab thuj tod xwb. Ces kuv los ces kuv kua muag ntws yaws ces cov neeg xam phaj uas kuv yog tus xam phaj ntxov zog ces tseem coob coob kawg ces kawg tias kuv yeej tos tsis tau kuv lub kua muag, kuv quaj kiag ntawm chaw xam phaj ntawd los mus lawv mas ntsia kuv pliaj liab vog xwb. Mob siab tiag ces kuv hais rau nws tias tsis laib, poob lawm. Ces nws tias poob los txhob quaj kom npaj mam rov qab ua dua. Ces nws los nws kuj los tsis tau rau sab tim no thiab, ho kuv los kuv xam phaj ib zaug li ntawd tsis tau, ces twb npaj siab rov qab xam phaj lwm thib ob dua. Ces nws thiaj li muab nyiaj rau kuv kom kuv mus ncig ua si rau sab Thaib teb, ces kuv mus ua si rau sab Thaib teb ces mus ua si ib lwm rau sab Thaib teb rov qab los. Ces rov qab los ua ntaub ntawv dua, rov qab xam phaj dua los rov qab poob dua xwb. Ces thaum kuv xam phaj tag tsis ntev ntawd ces ua cas kuv hu nws lub xov tooj los hu tsis tau, ho tsis pom nws hu rau kuv li tau ob peb hnub kuv nyuaj siab. Hu li cas los hu tsis tau nws, hu npaum cas los hu tsis tau nws ces kuv quaj quaj na, kuv quaj quaj kawg, cas tej tug neeg hlub hlub yus li no, yus tsis hnov lub moo ces yus nyuaj nyuaj siab, yus txhawj txhawj nws tias nyob tsam lub neej nyob Meskas teb es muaj kev tsheb coob coob es tsam yog nws tsav tsheb mus sib nraus los nws ua li cas no ces kuv hu npaum li cas rau nws los hu tsis tau, hu npaum cas rau nws yeej hu tsis tau ces kuv quaj quaj tau ib lub hlis ces sim neej no yus tos ib tug neeg mas tos tiag tiag. Luag tej hu tuaj es lub xov tooj nrov leeb yus yeej xav kiag tias yog nws, yus muab saib kiag tsis yog nws tus fev tsis yog nws tus xov tooj. Yus nyuaj nyuaj siab yus lub siab ces ntxhov hnyo xwb ces kuv tos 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 nws tau ib lub hlis nws yeej tsis hu rau kuv ces cov ntaub ntawv kuv muab khuam tag kuv tsis pom qab tias xyov yuav ua li cas. Hais txog tej kev hais tias nws tsis hu los es yus tsis tau nws tej nyiaj siv ces yus yeej tsis xav txog tab sis yus txhawj nws tas zaj tas zog hais tias nyob tsam nws mus muaj teeb meem los nws mus raug teeb meem tej thiaj tsis hu los rau yus. Yus niam xav phem xav zoo, xav txhij xav txhua, es yus niam quaj yus ntuj teb tag hmo, yus txhawj nws tshaj plaws li ces nws tej phooj ywg los yus tsis tau ib tug npawb xov tooj, nws thiab yus tham ces yus thiab nws tham xwb. Ces tus phooj ywg uas thaum ntawd nqa kuv daim duab mus los kuv hu tsis laib rau nws, nws pauv npawb xov tooj thiab ces hu tsis laib rau nws thiab ces kuv nyuaj siab ces tau ib lub hlis ces kuv twb pw txog ib tag hmo ces kuv lub xov tooj nrov leeb ces kuv mam li txais nkaus tau ces yog nws lub suab. Ces yeej ua rau kuv quaj kiag, kuv tias koj mus qhov twg lawm ua cas kuv hu tsis tau koj, koj paub tias kuv txhawj koj npaum li cas. Tau ib hlis ntawd kuv nyuaj siab, kuv tsis noj mov ces ua kuv yuag tag ib thawj li no. Niam tais nkawd txhawj txhawj kuv, nkawd tias nkawd yeej paub, kuv yeej tham qhia nkawd tias kuv hu tsis laib nws lawm ces nkawd yeej nrog kuv txhawj txhawj thiab kuv yuag tag ces niam tais nkawd tias kom kav tsij rau siab noj mov, tej zaum nws xov tooj piam los yog nws tsis laib kuv npawb xwb mam li sib nrhiav sib nrhiav seb puas rov qab nrhiav tau ces nws hu los kuv mas quaj ib pluag muaj ceem tshaj plaws rau nws na. Kuv quaj nws tias kom txhob quaj, twb yog lawv tso qaib sib ncaws peb mus saib qaib sib ncaws, lawv sib tua lawv tuaj ces lawv muab peb ntxhov tag nrho mus rau nram nkuaj es peb mus nyob nrad ces mam li sib hais sib hais nyob peb teb chaws Amelikas no ces koj mus raug txim lawm ces koj tsis tawm yooj yim, yuav tsum yog lawv muab kom tau tus neeg uas muaj lub txim tiag tiag mas lawv thiaj tso yus. Ces tus thaum uas tua ntawd los lawv tias thooj thooj li kuv thiab no ces lawv muab peb lob tag nrho rau nrad ces peb sib hais sib hais tag nrho kom nyuam qhuav los nag hmo xwb os. Ntuj, ua rau kuv mas hlub tiag tiag. Sim neej no tus neeg yus hlub lawm ces yus hnov kiag tias nws raug qhov teeb meem no mas yus haj yam hlub nws ces kuv quaj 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 ces nws tias txhob quaj, kuv twb tsis muaj txim dab tsi os, tsuas hais tias lawv muaj teeb meem li ntawd lawv muab peb coj mus xwb. Twb tham tag lawm kuv rov qab los ces kuv rov qab mus nrhiav hauj lwm ua, kuv mam xa nyiaj rau koj. Ib ntus no ntshe kuv tsis xa nyiaj rau koj, koj txom txom nyem lawm. Kuv tias kuj tsis txom nyem thiab os, niam tais nkawd twb cev cev rau kuv siv thiab, cov koj pab pab rau kuv yav tag los los kuv twb muab khaws cia, kuv twb tsis tshua siv, siv ib nrab tseg ib nrab. Kuv xav tias txom txom nyem li ces kuv yuav mus nrhiav kawm ib yam dab tsi no ces nws tias yog li koj ua siab ntev na, kuv rov qab los ua hauj lwm tso kuv mam li xa rau koj. Kuv tias kuv tseem tshuav ob peb puas, koj mus mus tas no koj txom nyem koj puas yuav, koj yuav ces kuv rov qab xa ib ob puas tuaj rau koj yuav noj. Nws tias kav liam, txhob xa tuaj, cia rau koj tau siv. Kuv tsis muaj los kuv mam li mus qiv mus txais xwb os, thiab kuv tshuav me tom npej thiab kuv mam mus rhau los siv ces ntuj, thaum yus rov qab hnov kiag nws lub suab mas yus zoo siab tiag tiag, yus mas hlub nws tiag tiag li os. Kuv thiaj nug tias koj mus nyob nrad koj puas txom nyem thiab, nws tias tsis txom, peb tsis tau yog cov muaj txim, peb tseem yog cov uas lawv xoom xais xwb ces lawv tseem coj peb mus tso nrad xwb, tsis muaj dab tsi thiab, kom txhob nyuaj siab ces nws mam rov qab los ua hauj lwm ces nws ua hauj lwm ces nws hais rau kuv hais tias tej zaum nws yeej paub ntsoov tias yus thiab nws lub neej tom ntej tej zaum yeej yuav tsis tau mus ua ke. Ces kuv xam phaj, wb rov qab npaj ces kuv rov qab xam phaj dua ib zaug ces rov qab poob dua thiab. Ces nws hais rau kuv hais tias koj txhob nyob li ko lawm es ces kuv xa ib qho nyiaj rau koj es koj mus kawm, koj mus kawm txiv khaub ncaws thiab koj mus kawm seb kawm dab tsi los mus kawm, kom tau ib ob yam es tom ntej. Nws yeej hlub yus li nws tus hluas nkauj thiab nws hlub yus li nws tus muam thiab. Vim qhov yus hais tias nws hlub yus li nws tus muam mas nws hais tias kuv yeej tsis paub tias lub neej tom ntej wb puas yuav sib tau ces kuv pab koj thiab, yog tias lwm hnub wb ho sib ncaim kev sib faib kev lawm los kom koj muaj chaw mus khwv tau noj tau haus rau koj lub neej, es kom koj pab tau koj tag ib sim neej. Es yog tias thaum koj pab tau koj lawm ces txawm wb tsis sib tau los yeej tawm nkaus li kuv pab tau koj lawm, ces koj mus nrhiav kev khwv noj khwv haus no ces nws thiaj li pab nyiaj rau kuv. Kuv rov qab xam phaj dua lwm thib ob los tsis tau ces rov qab poob lawm ces nws thiaj li muab nyiaj los pab kuv mus kawm ua plaub hau tej. Ces kuv mus kawm ua plaub hau tag, kawm ua rau tes rau taw tau rau lub hlis tag, ces nws hais tias koj puas nyiam kawm dab tsi ntxiv lawm thiab? Koj yuav tsum tau kawm ob yam peb yam es koj thiaj li pab tau koj lub neej thiab pab tau koj cov yau nrog rau koj niam lawv. Kuv yeej tsis paub tias wb lub neej tom ntej wb txoj kev puas yuav sib tshuam. Kuv los tsis tau thiab koj tuaj tsis tau thiab ces tsam ib hnub twg wb ho sib ncaim lawm ces tsis muaj tus yuav hlub koj thiab yuav txhawb nqa koj thiab pab koj lawm. Es koj tsij xav seb koj yuav kawm dab tsi dab tsi coj los pab rau koj lub neej ces cia kuv ua tus pab rau koj. Ces nws yeej hais li no rau kuv ces kuv thiaj xav tias ces kuv mam xav seb kuv yuav kawm dab tsi thiab dab tsi ntxiv. Ces kuv xav xav ces kuv thiaj hais rau nws tias tej zaum kuv mus kawm txiv khaub ncaws ntxiv thiab. Yog nws pab tau kuv ces kuv mus kawm txiv khaub ncaws ntxiv vim hais txog kev xoom xuaim no ces nws zoo rau thaum yus hluas xwb. Yog yus muaj tub muaj ki tuaj lawm ces yus ua tsis tau lawm. Ho hais txog kev txiv khaub ncaws no ces yus txawm mus muaj tub muaj ki muaj neej lawm, thiab yus txawm mus nyob txog lub teb chaws twg los yus yeej tuaj yeem ua tau tag nrho. Ces yog nws hais tias nws yuav pab kuv thiab no ces kuv kawm txiv khaub ncaws ntxiv no ces nws yeej mus xuj kiag ob txoj hauj lwm na. Nws hais tias nws mus xuj ob txoj hauj lwm es nws yuav yuav ib lub tsheb cav rau kuv thiab nws yuav pab kom tau qhov kuv coj mus kawm txiv khaub ncaws ntxiv no ces nws thiaj li pab nyiaj rau kuv yuav lawv lub tsheb ua ntej ces thaum kuv yuav lawv tsheb cav ces nws thiaj li pab nyiaj rau kuv mus yuav lawv lub tshuab thiab mus them nqi kawm. Ces kuv thiaj mus kawm nyob rau xyoo 2008 ntawd, 2018 ntawd, kuv kawm nyob rau 2018 ces wb yeej tseem sib tham ua ntu zus, nws yeej tseem pab kuv ua ntu zus. Nws pab yus, nws pab tiag tiag, nws yeej hais rau kuv hais tias, tiam no ces kuv ua tus neeg los rub koj tes ib zaug hauv lub neej. Koj tham koj txoj kev lwj siab, koj tham koj txoj kev txom nyem xwb kuv twb hlub koj tsis txawj tag. Kuv yuav pab koj yam tsis suav nuj tsis suav nqi. Kuv pab koj kom kuv ua ib tug neeg nyob rawv hauv koj lub siab lub ntsws. Tab sis koj txhob hnyav siab hais tias kuv pab pab koj es yog ib hnub twg wb tsis sib tau es koj tshuav kuv nuj kuv nqi npaum ub npaum no. Kuv tsuas xav cawm ib tug neeg txom txom nyem li koj xwb. No ces nws yeej pab kuv, nws yeej xa nyiaj rau kuv mus yuav noj yuav haus kawm txiv khaub ncaws. Nws yeej xa nyiaj rau kuv yuav ntaub kawm. Nws pab kuv tag txhua tsav txhua yam. Kuv yeej xav lawm hais tias yog txhob ua ntaub ntawv nyuaj nyuaj, ces kuv yuav ua tiag kawm kom tag, es kuv yuav mus qhib lub khw kom kuv muaj ntau tsav ntau yam zoo es kuv mam hla teb hla chaw mus nrog nws nyob, kuv mam mus hlub nws rau thaum nws laus. Vim lub caij no nws yeej ib tug neeg muaj hnub nyoog zog lawm. Lub caij wb sib paub kiag ntawd ces nws twb muaj 40 xyoo. Ces kuv yeej ntseeg tau hais tias yog wb sib tau txog thaum kuv txawj khwv noj khwv haus, ces nws yeej muaj hnub nyoog lawm thiab txog thaum nws so hauj lwm, nws tsis muaj chaw khwv noj khwv haus los kuv mam ua tus mus hlub nws pauj rau thaum nws hlub kuv thiab nws rub kuv tes thaum txom nyem ces kuv yeej rau rau siab kawm txiv khaub ncaws ces kuv yeej xav hais tias li cas los kuv yuav tsum nrhiav kom tau txoj hau kev mus nrog nws nyob xwb. Ces kuv rau rau siab kawm txiv khaub ncaws nyob rau xyoo 2018 ntawd. Ces kuv kawm tag nrho kev txiv khaub ncaws, ces nws thiaj tau pab nyiaj los rau kuv kom kuv ua lub khw txiv khaub ncaws. Ces nws hais tias kuv twb kawm txiv khaub ncaws kawm ua plaub hau tib si lawm, kuv xaiv seb kuv yuav ua yam twg. Ces kuv muab xav xav ces kev txiv khaub ncaws no ces luag ua nqa tuaj tsheej pawg los yus lav cia tau, yus lav cia siv sij hawm ua ntev los ua tau. Ho hais txog kev ua plaub hau no ces luag tuaj lawm ces luag yuav kom yus ua tsuag tsuag tiav luag mam li mus tsev xwb ces zoo li txoj hauj lwm me ntsis quab yuam yus ces kuv tias cia kuv ua khw txiv khaub ncaws, yog tias mus tsis tau los kuv mam pauv no ces kuv thiaj ua khw txiv khaub ncaws. Ces nws thiaj pab nyiaj los rau kuv yuav tshuab ntxiv, pab nyiaj rau kuv yuav me cav xev me taus lij xauj tsev tib si. Ces kuv thiaj los ua tau kuv lub khw os, kuv ua tau kuv lub khw tau ib xyoos ntau, yeej tau nyiaj zoo na. Kuv coj kiag kuv ib tug niam hluas tuaj nrog kuv nyob, coj tus niam hluas tuaj nrog kuv nyob tis khawm tiab tis khawm tsho tej, tuaj kuv qhia, kuv liv, qhia nws liv, qhia nws ua yam twg ua tau ces qhia nws ua ces thaum kuv mus kawm kawm ub kawm no ces kuv twb ho tawm ntawm niam tais thiab yawm txiv los mus xauj tsev nyob. Ces kuv xauj tsev nyob ces kuv kawm tag ces kuv los ua khw li ntawd los kuv xauj khw nyob li ntawd ces nws yeej nrog kuv tham tham ces wb sib tham sib tham nyob rau xyoo 2018 19 ntawd los txog kiag rau lub caij muaj COVID. Ces txog kiag lub caij muaj COVID ces muaj COVID heev ces muaj kev nyuaj siab ces wb tham tham ces nws hais tias, nws hais rau kuv hais tias, tus neeg kuv hlub, kuv pab koj thiab kuv cawm koj los txog txij no. Es kuv zoo siab qhov kuv tau npaj tau ib lub neej rau koj lawm. Wb ib leeg nyob ib qho deb deb, muaj kab mob li no lawm kaw teb khaws chaw tag lawm ces kuv tsis xav khuam koj lub neej. Kuv yeej paub tias muaj ntau tus hluas nraug lawv nyiam koj, lawv hlub koj, tab sis vim koj hlub kuv es koj thiaj tsis npaj neej. Es kuv hais rau koj hais tias wb nyob ib leeg ib sab ntuj deb deb, es tej zaum koj twb tuaj ob zaug los koj tuaj tsis dhau ces koj pom leej twg zoo, koj pom leej twg hlub tau koj los koj kav tsij mus npaj koj lub neej na. Kuv ntseeg hais tias koj twb tsis yog ib tug ruam ruam li thaum wb nyuam qhuav sib paub lawm. Koj twb txawj khwv noj khwv haus, koj twb muaj chaw khwv noj khwv haus lawm. Koj yuav hlub, koj mus yuav txiv los koj yuav muaj ib qho chaw khwv noj khwv haus. Koj tus txiv yuav saib koj rau nqi, yuav saib koj txhim txiaj, vim koj muaj cov lub qhov txhawv nyiaj lawm, koj yuav muaj lub neej zoo. Es txawm hais tias wb tsis tau los, es txawm wb tau ua nkauj ua nraug xwb, wb tsis tau ua txij ua nkawm los kuv ntseeg hais tias kuv tus me hlub los kuv tus me muam yeej yuav muaj lub neej zoo rau tom ntej. Es koj lub khw twb mus tau lawm es rau rau siab rau koj lub khw. Es koj muaj lub khw, muaj txoj kev khwv noj khwv haus lawm ces koj nco qab ntsoov hais tias kuv yog lub khw ntawd es yuav khwv rau koj noj koj haus tag ib sim neej. Es kuv pab koj es koj pab kuv, es cia kuv ua koj ib tug nus uas tau los hlub koj thiab tau pab koj ib zaug. Es nyob rau rau siab khwv noj khwv haus. Kuv hais rau koj tias tej zaum kuv yuav mus npaj lub neej, vim wb nyob ib leeg ib qho deb deb es kuv los tsis muaj txij muaj nkawm, kuv txom txom nyem thiab ces kuv kuj tham tau ib tug hluas nkauj tim no, kuv tsis tau noj cais rau koj. Tab sis tau ib ntus no kuv paub hais tias wb ib leeg nyob ib sab ntuj deb deb, wb txoj hau kev uas yuav tuaj nyob ua ke ntshe yuav tsis muaj lawm. Es muaj kab mob lawv tseem kaw teb kaw chaw thiab xyov lawv yuav kaw mus txog thaum twg ces kuv yuav nyab lawm mog, es koj txhob tu siab es koj tsij mus nrhiav ib tug hlub koj. Nws yeej hlub kuv kawg os, tab sis nws kuv tias peb neej nyob ces hnub twg yus muaj neej muaj txij muaj nkawm lawm, ces yus tsis zoo hu xov tooj lub les rau tus ub tus no lawm. Yog kuv yuav nyab no ces kuv yuav tsis hu rau koj los mog me muam. Txawm kuv hais tias koj yog kuv tus muam no los yeej tsis zoo tham thais vim wb tsis yog nus muag ib plab yug, wb tsis yog nus muag ib xeem. Koj muaj koj ib xeem, kuv muaj kuv ib xeem, es tsam kuv siab, kuv tus nyab siab tsis loj es tsam wb, kuv tus nyab ho ua teeb meem rau koj thiab es koj rau rau siab khwv noj khwv haus niaj hnub no lawm tos ces kuv yog koj lub khw uas yuav cev nyiaj rau koj lawm xwb. Ces nws yeej quaj quaj, nws quaj quaj ces nws thiaj xa tau 500 rau kuv ua zaum kawg. Nws tias muab 500 no coj mus yuav ib txoj saw rau koj, khaws saib ua dab muag hais tias koj tau muaj ib tug nus li kuv. Es tej zaum txij no lawm tod ces kuv tsis hu rau koj lawm. Ces thiaj muab tau 500 nyiaj os, ces wb thiaj sib tu moo txij hnub ntawd los. Nws yeej hais tau ntau yam zoo, yeej foom tias kom kuv mus tau lub neej zoo, kom kuv tau ib tug txiv hlub hlub kuv li nws hlub. Ces kuv tias ua li ntawd, kuv mam rau rau siab khwv os, thiab yog koj yuav nyab no ces kuv mam tsis hu koj lawm. Nyob tsam kuv hu tuaj es tuaj cuam tshuam koj lub neej es tuaj ua teeb meem rau nej lub neej. Ces txij hnub ntawd kuv thiaj tsis hu nws los, ces kuv los nyob nyob ces kuv yeej ua ib siab hlo, kuv yeej zoo siab qhov hais tias nws yeej pab tau kuv lub neej sawv tsees ib kauj ruam. Yog tsis muaj nws ntshe yus tseem txom txom nyem os, yus tseem niaj hnub mus ua dag ua zog, tseem niaj hnub mus ua teb. Es twb yog muaj nws los tsa yus lub neej, los txhawb yus lub neej es yus lub neej thiaj zoo tau li no. Ces kuv yeej nco ntsoov nws os, kuv noj ib pluag qab los kuv nim xav hais tias, me nus, kuv tau ib pluag qab noj lawm es koj puas tau qab noj, nyob neb noj dab tsi? Yus noj ib pluag tsuag los yus nim xav tias, yus tus me nyab me nus noj qab los noj tsuag. Yus yeej xav tias nyias muaj nyias neej lawm ces cia muab nws ua nyab ua nus los nws yeej yog tus neeg ib txwm hlub yus, ces yus yeej txhawj nws. Ua cas kuv niam pom tej Hmoob Amelikas tej nkauj nraug sib pab thaum thawj niam pab zoo zoo, pab kaj kaj siab, tom qab nws niam ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus ntxhov nyo. Tab sis cas kuv tus me nus los yog kuv tus me Hmoob no niag pab kuv, niag pab tsis suav nuj tsis suav nqi, pab kuv ntau npaum li cas los nws hais tias nws pab tau kuv ntau npaum li cas ces nws zoo siab npaum li ntawd xwb. Ces wb txoj kev thiaj li tu txij hnub ntawd los na, kuv tsis hu nws lawm vim kuv tsis xav kom nws ua neej muaj teeb meem lawm. Ho nws los nws hais tias nws twb tau rub kuv tes sawv ib theem lawm ces nws mam khaws kuv rau nruab siab xwb, es yog nws hlub kuv los nws mam hlub nws tus nyab pauj es xav tias yog hlub kuv. Ces nws yeej txiav siab, nws yeej tsis hu kuv tiag tiag li lawm. Nws tus npawb xov tooj kuv yeej tseem nco ntsoov rau kuv lub hlwb, kuv lub siab lub ntsws, hu hnub no los yeej tseem hu tau. Muaj ib zaug kuv nco nco nws es kuv muab hu pem ces yeej muaj ntau zaus kuv nco nco nws ces kuv tsis kam muab kuv tus npawb hu na, rau qhov tias yog hu kuv tus npawb mus tshwm ces yuav pom tias yog kuv ces nws yuav nrog kuv tham ces kuv mus muab kuv cov viv ncaus ib tug npawb hu rau nws. Ces kuv hu mus ces nws teb ces nws, Hello, leej twg os? No ces kuv hnov nws ua suab no xwb ces kuv muab tua twj ywm lawm xwb. Kuv ua ob peb zaug li ntawd ces kuv mam txiav txim siab tias puas chawj. Luag twb yog tus neeg cawm yus, luag twb yog tus neeg pab yus, es luag hais li cas ces yus ua li ntawd. Yus txawm nco luag npaum li cas los muab tsuj nti ntawm taw mam nco rau lub siab lub ntsws xwb. Yog yus hu mus ntau nyob tsam ua rau nws lub neej muaj teeb meem, ces kav liam no ces kuv thiaj li ua ib siab tsis hu nws los. Ces kuv twb los ua hab tau ob xyoos tom qab no, ces kuv mam li tham tau kuv tus txiv ces thaum kuv tham tau kuv tus txiv los kuv yeej hais rau nws tias peb txom txom nyem os, peb lub neej ces yeej tsis muaj leej twg pab, niam txiv sib nrauj tag. Qhov kuv lub neej sawv ces yog kuv muaj kuv tus nus ntawd pab kuv los yog kuv tus Hmoob ntawd pab kuv xwb. Es kuv tej kiab tej khw no los yog nws pab rau kuv tag nrho xwb. Es kuv niag txiv kuj hais kuv hais tias es yog li kuv yuav koj es puas muaj plaub los? Kuv tias tsis muaj, kuv thiab nws wb twb sib tham tag nws twb yuav nyab lawm. Nws twb yuav nyab los tau ib xyoos ntau no lawm, kuv thiab nws wb twb tsis sib hu lawm. Nws yeej hais tias nws pom kuv txom txom nyem, yog thaum thawj ces nws yeej hais tias yog wb tham mus yog tias kuv ua ntaub ntawv dhau sab ub ces kuv mus ces wb mam sib yuav, tab sis yog kuv ua ntaub ntawv tsis dhau ces nws los tsis tau teb chaws no ces wb sib yuav tsis tau no ces kuv ua tsis dhau ces wb twb tu lus tag, nws twb mus muaj neej lawm. Ces kuv muaj neej los yeej tsis muaj plaub muaj ntug li lwm leej lwm tus no ces kuv thiaj li tham tham kuv tus txiv ces kuv thiaj yuav kuv tus txiv los. Ces kuv thiaj los ua lub neej los tau peb lub xyoos no lawm me nus. Es yog nyob nyob es kuv zaj neej neeg no tuaj txog rau koj no los kuv ua tsaug ntau ntau rau koj nawb, vim yav tag los muaj koj los cawm kuv, muaj koj los pab kuv, es hnub no kuv lub neej thiaj muaj chaw khwv noj khwv haus, kuv tus txij tus nkawm thiaj li hlub kuv, es kuv nim muaj lub chaw lub qhov nyiaj khwv nyiaj li koj hais rau kuv lawm tiag. Es koj ces nim yog tus rua kuv lub qhov muag txhawb kuv lub zog. Es hnub no kuv thiaj nrog lub teb lub chaw muaj lag muaj luam, muaj kev khwv noj khwv haus, es kuv tej me nyuam thiab kuv txij kuv nkawm los kuv thiaj li pab tau. Es koj ces nim zoo tam ntua li ib tug tswv ntuj uas los cawm kuv lub neej tiag tiag li. Tom qab no es kuv tej yau loj zom zaws tuaj los kuv muab qhia qhia lawv es lawv twb txawj mus khwv noj khwv haus zom zaws thiab. Kuv ua tsaug ntau ntau rau koj ua nus, ua tsaug ntau ntau rau koj txoj kev hlub, koj txoj kev pab ib tug ntxhais ntsuag txom txom nyem li kuv sawv los ib theem li no. Es kuv yuav nco ntsoov koj tus txiaj ntsha txiaj ntsig nyob rawv nruab siab mus niaj txhiab ib txhis nawb me nus. Es thov kom kuv nyab neb ua lub neej sib sib hlub, ua lub neej tawg paj txi txiv rau lub neej tom ntej. Es nyob nyob es lub ntuj tiag peb ho rov sib ntsib los kuv tseem muaj qee yam khoom plig pub rau kuv nyab neb os nawb. Ho yog hais tias lub ntuj tsis tig peb rov los sib ntsib lawm los thov kom lwm fab lwm tiam es kuv tau los pauj koj txoj kev hlub kev zoo rov qab rau koj me nus. Es ua koj tsaug ntau ntau. Kuv ces nim yog ib tug nkauj Hmoob Nplog uas tau raug ib tug nraug Hmoob Meskas tsa lub neej sawv tsees. Es kuv yuav luag teb luag chaw txawm yuav muaj teeb meem, yuav muaj kev sib ntxub sib ntxaug cov nyom li cas los Kuv ces yuav nco ntsoov koj tus txiaj ntsha txiaj ntsig mus ib txhis os. Es kuv kuj muab kuv zaj me neej neeg no tuaj rau tus viv ncaus ntawm no tham, es nws tham tau li cas no los kuj zoo siab thiab ua tsaug rau tus me viv ncaus Txos Lis niam Kaus Yaj no uas koj tseem pab muab kuv zaj no tham thiab nawb. Es tsis ua li cas tus me viv ncaus, nyuam qhuav los tham xwb es tham tau tsis zoo los koj ho zam lub txim rau kuv nawb. Es txawm muaj qee yam ua poob qee yam qee los ho tau ntxiv no los thov koj ua niam hluas ho txhob xav li cas thiab ho zam lub txim rau kuv thiab. Kuv thov ua tsaug uas koj tseem muab koj zaj neej neeg zoo zoo no tuaj txhawb nqa kuv tshooj YouTube no thiab es ua tsaug nawb mog. Thov kom koj thiab koj tus txij nkawm tsuas muaj lub neej sib sib hlub thiab tawg paj txi txiv rau tom ntej xwb. Es hais txog txoj kev uas yuav sib ntsib nrog yus tej qub phooj qub ywg ces tsis ntsib los puas chawj mog. Es mam li sib khawm rau lub siab lub ntsws lub hlwb nco mus ib txhis xwb es qhov no yog ib qho zoo dua nawb. Ua tsaug rau cov phooj ywg uas nej los caum caum kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab os. Es mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab nawb, nyob zoo os.